Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Россиысь дышетонъя но наукая министерство конкурсэ пыриськыса вормем педагогъёслэсь нимъёссэс шараяз. Удмуртиын соос 13 кузя. Эгра ёросын арлы быдэ 800 сюрс пала выль писпу мерттӥське. Ӧнерчиос кызъёсты пужымъёсты сяна пӧртэм пумо кедръёсты но вӧлмыто. Можга кар кылдэмез дырысен 179 ар тырмонэз пусйыны дасяське. Со улсын карын выль стела усьтэмын луоз. Механикая Чупчи заводын ужасьёс тодматскизы выль кивалтӥсенызы. ТВЭЛ компаниын завод али отчы пыре, валэктӥзы, кыӵе мугез та выльдӥськонлэн. Азьвыл кивалтӥсьсы кошкиз Ангараысь химикомбинатэ, нош доразы вуиз выль адями. Чупчи механикая заводлэн выль кивалтӥсез Константин Вергазов. Талэсь азьло со Новосибирскысь химиконцентратъёсын ужась заводэн кивалтӥз. Ужамез юрттыны кулэ выль интыын но. Чемезын хлор, кальций но титан поттыны малпасько. Озьы азьланьтӥськоз ожгар тӥрлык бордын ужан но. Туэ заводын поттӥськись продукцилэн быдӟалаез йылӥз, солы луыса вытъёс но тросгес луизы. Глазкарен огкыл кутэмын, шуиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Валтӥсь малпанэз: вытъёс тросэм тырисько ке, каре коньдон но уногес берытске. Туэ Глазове вуыны кулэ 400 миллион манет, 140 миллионэз огкыллы луыса. Мерлыко но экономика удысъёсты азинтонъя вить арлы чаклам программае 45 объектъёс та карысь пыртэмын. Одӥгаз школаын выльысь ртуть шедьтэмын. Таяз радэ Красногорск ёросысь Курья дышетсконниын. Роспотребнадзорлэн эскеронъёсызъя, тазалыклы кышкытлык вайись сурет школаысь куд-ог интыосын 20 поллы тросгес пусъемын. Судлэн куронъёсызъя, Курьяысь школа дышетӥсьёслы но дышетскисьёслы 10 нуналлы ворсамын. Устоосыз дышетӥсьёс Россиысь дышетонъя но наукая министерство конкурсэ пыриськыса вормем педагогъёслэсь нимъёссэс шараязы. Удмуртиын соос 13 кузя. Одӥгез Татьяна Калинина, со Дэбес ёросысь Тыловай школаын тырше. Дышетӥсьёслэн нуналзы азьын мукет вормисьёсын ӵош Татьяна Калинина 200 сюрс манет басьтоз. Татьяна Калинина быдэс улонзэ школаын тырше ини. Ужаны но улыны кужым пиналъёс сёто, шуэ нылкышно. Жадёнэз но валано ӧвӧл, нылъёс но пиос азьлань валто. Вожвылъяськонэ пыриськыны соос но школаысь дышетӥсьёс мылкыдъязы. Вормиз шуыса, та нуналъёсы тодӥз. Ведь он нам жади сомында, ни номырез но ӧвӧл ни кулэ. Таре страус кадь кытчы ке ватсконо вал дэ и шутэтсконо. Одӥгез даже секытгес таре потэ ни, калык пӧлтӥ ветлыны, кинлы ке ӟечкыламзэс, сомында возьыт потэ ни таре, сомында внимание шуыса. Тыловайысь пиналъёс зэм но тэк пукыны дышемын ӧвӧл. Нылъёс но пиос асьсэлэн ужъёсынызы элькунамы гинэ ӧвӧл, Россия калыккуспо вожвылъяськонъёсын но вормисе пото. Кылсярысь, та суредъёс «Детство без границ» калыккуспо фестивальын нырысетӥ инты басьтӥз. Отын ик вормиз пиналъёсын гожтэм «Святочные гуляния» эскерон ужзы но. Мукет уж бордын тыршиз Аня Сюрсегова. Нылаш проект гожтӥз, ӵушкон но пужъятӥз. Солэн нырысетӥ ужез удмурт сям-йылолъёслы сӥземын вал. Удмуртъёслэн вал сыӵе традиция, соос кузьмазы ӵушкон пиешлы, кин армие мынэ. Вот. Со сюрес кадь пиешъёслы армие мыныны. Мед соос вордӥськем гуртме ӧз вунэты шуыса кузьмало вал. Нылпиосын ужаны быгатэм — вожвылъяськонлэн одӥгез гинэ куронэз. Соос туж трос. Кылсярысь, дышетӥсен гожтэм печатлам ужан программа. Татьяна Калинина нимысьтыз вожвылъяськонлы номыр но лэсьтоно ӧз луы. Со кемалась ини технология удысын пиосын ужан понна элективной курсъёс гожтӥз. Татын пинал пиос ужало, тани со, адӟиськоды-а, но кышномурт ужез лэсьто. То есть ми пӧраськом соосын, носки кышъяськом, да ведь, ремонт дома эскертӥськом, сэре даже татчы музее лыкса, пинал но пеленайтын дышетскиськом. Вот сыӵе программаез, да. Вожвылъяськонлэн ческыт йылпумъянэз — со коньдон премия. Конкурсын 13 вормисьёсты сӥлы карозы дышетӥсьлэн ӧнер нуналаз коньывуонэ. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысь вить школаос дышетскон арлы дась ӧвӧл. Таӵе йылпумъянъёс лэсьтӥз элькунысь Роспотребнадзор. Быдэн одӥг сыӵе дышетсконниос Дэри, Красногорск, Дэбес, Ува но Якшур-Бӧдья ёросъёсын. Ваньмаз ик школаосын тупатъян ужъёс йылаз-пумаз вуттымтэ. Роспотребнадзорлэн управлениысьтыз ӧнерчиос гужем куспын 100-лэсь трос школаослы материально-технической базазэс умоятыны косонъёс гожъязы. Дышетон учреждениосты дасянъя куронъёсты соос кылем сӥзьыл ик келязы. Озьы школа кивалтӥсьёс выль дышетскон арлы быдэс ар ӵоже дасяськыны быгатӥзы. Азьвыл аръёсы сямен ик, санитар врачъёслэн тужгес бадӟымесь куронъёссы кылемын пиналъёсты сюдон ласянь. Соин ик сюён дасян но сюдон интыосты ялан чакласа возёзы. Татьяна Юрк пусйиз, огъя Россиысь югдурен ӵошатыса, дышетскон арез кутскыны Удмуртия умой дасяськемын. Украинаысь вуэм муртъёс пӧлысь 50-эз ужинты шедьтӥзы. Беженецъёс кварсаын уло, соос доры вуыло уж сётӥсьёс но, ёрос администрациысь ӧнерчиос но. Кылдытэмын интернет вотэсэ пыраны луонлык сётӥсь нимысьтыз инты. Озьы Украинаысь вуэмъёс выль вакансиосын тодматскыны быгато. Та юанэз чакласа возе Александр Соловьёв но. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь матысь дыре кар но ёрос предприятие кивалтӥсьёсын пумиськоз. Вераськон мыноз беженецъёсты уже интыян сярысь. Эгра ёросын арлы быдэ 800 сюрс пала выль писпу мерттӥське. Ӧнерчиос кызъёсты пужымъёсты сяна пӧртэм пумо кедръёсты но вӧлмыто. Мертосъёс басьто ёросын ик интыяськем питомникысь. Отын кӧня ке гектар музъем вылын писпуос будэтӥсько. Котькуд питомникын писпуосты кидысысен будэтыны кутско. Будосъёсты сад-бакча емышъёсты сямен утялто, чаклало. Кудӥз нимысьтыз дасям теплицаосын будэ, мукетъёсыз эркын омырын но асьсэды умой возё. Питомникысь ӧнерчиос нылпиосты сямен утё будосъёссэс. Нюлэскы мерттэм бере но ялан чакланы вуыло. Выкопка луэ татын. Бӧрысь ми тэле мынӥськом. Соосты одӥген-одӥген мерттӥськом. Ветлӥськом тэле но гужем. Окучивать кариськом. Мерттон но будэтон сяна, татын эскерон ужъёс ялан нуисько. Быръё, чаклало, кыӵе писпулы тупа Эгра ёрослэн куазез, кудӥз будэ, кудӥз уг. Питомникамы будэтӥськом кызъёсты, пужымъёсты, кедръёсмы вань, экспериментировать тань карисько, туя кизьы кӧня ке, дубъёсты кизьы, милям там ведь дубъёсмы уг будо, вольно уг будо, соин тань кӧня ке будэтӥ, одӥг партиязэ, кызьы шуод, мерттӥ ни, отчы татчы тань сётъя калыклы. Туэ нырысьсэ Корея кедрез кизизы, со Сибырь кедрлэсь кускылиезлэн быдӟалаеныз гинэ висъяське. Ог куинь ар ортчыса, сое но Зура палъёсы мерттозы. Бӧрысь тросэн кизизы ке, палэнэ но кошкыны быгатоз. Сибырь кедръёсты пӧртэм улосъёсын басьтыны мылкыд каро. Кедръёсты югэ но нуизы, Краснодаре нуизы, туж умой этот будӥз шуизы, будэ, бадӟым будӥзы, тань таяз арын звонить каризы. Балезиное тань черке бен, это, мерттӥзы, отын ухаживать каре адями вань, ну, тоже звонить каре, со отчитываться кариське, кызьы будэ. Писпу будэтонъя ужъюртъёслэн туннэ нуналлы бадӟым кулэлыксы, луонлыкъёссы но. Кылсярысь, Зураысь питомник ар ӵоже быдэс Алнаш ёрослы тырмымон кызъёсты будэтыны быгатоз. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы 98 атайёслы анай капиталлы сертификатъёс сётэмын, ивортӥз Пенсиосъя фондлэн элькун ёзэтысьтыз пресс-службаез. Атай анай интые сертификат басьтыны быгатэ кӧня ке учыръёсъя: воргорон кузпалызтэк будэтэ кыкетӥ но со бӧрсьы вордскем нылпиез яке усыновитель луэ. Анай капиталлэн быдӟалаез 429 408 манет. Сое кутыны луэ улон интылы кредитэз ворсаны, патер басьтыны яке юрт пуктыны, нылпиосты дышетыны но вуоно пенсияз поныны. Можга кар кылдэмез дырысен 179 ар тырмонэз пусйыны дасяське. Со улсын карын выль стела усьтэмын луоз. Сӥземын со улосчизылы, авиациысь маршаллы Фёдор Фалалеевлы. Ваньмыз сярысь Валентина Русаевалэн ивортоназ. Можга кар аслэсьтыз вордскем нуналзэ котьку гудырикошкон толэзь пумын пусъе. Али карын берпуметӥ дасяськон ужъёс мыно. Городын улӥсьёс, куноос понна валтӥсез кузьым луоз Фёдор Фалалеев маршаллы сӥзем стелаез усьтон. Открытие пройдёт в торжественной обстановке с присутствием всех наших краеведов, наших можгинцев. Будут принимать участие родственники Фёдора Яковлевича Фалалеева. Выль синпелетэз котькудӥз мынӥсь-ветлӥсь адӟыны быгатоз. Интыяськемын со Фалалеев нимо ульчаын. Городэ пырисьёслы со туж тунсыко луыны кулэ, малы ке шуоно Фалалеева урам, со федеральной трассаысь, со урамтӥ городэ пыре вань калык. И соос адӟозы, тодозы, это может быть, шуомы, но же музее но лыктозы, со самолётэз адӟыса, мургес тодэмзы потоз, кин сыӵе Фалалеев Фёдор Яковлевич. Фёдор Фалалеев туннэ быдэс дуннелы тодмо. Огшоры солдатысен кутскыса со авиациысь маршалозь вуиз. Соин но Можгаын но Можга ёросын улӥсьёслэн данъяськонзы эшшо но будэ. Туж данъяськисько уже, аслам кадь йӧтэ ни та город. Маин дуно луэ тӥледлы та кар? Ну, конечно же, прежде всего, ужан интыеным, нылпиелэн вордӥськем интыеныз. Ну и уже семья кылдытэм интыеным мынам, конечно. Можга карлэсь вордскем нуналзэ пусъён кӧснуналэ ортчоз. Вань куноосты, карын улӥсьёсты возьмало валтӥсь стадионын. Тунсыко луыны кулэ ваньмызлы. Деревянный кытын скульптураосмы, со нимаське «Поляна дружбы», отын луоз подворьеос, подворьеос по национальностям, тани туннэ нуналлы сизьым национальность. Удмурт, бигер, ӟуч, бесермянъёс луозы, армянъёс луозы но чиганъёс. Вот. Соос возьматозы асьсэлэсь пӧртэмлыкъёссэ. Ваньзы ӵош соос эктозы но кырӟалозы. Удмуртиысь котькуд кар но ёрос туннэ данъяськыны быгатэ аслаз дано улосчиосыныз. Можга кар понна со маршал Фалалеев, озьы ик туннэ отын улӥсь но ужась сюлмо калык. Валентина Русаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Аспӧртэмлыко пумиськонъёс, туала егит кырӟасьёслэн концертъёссы, удмурт кылын дунне кино, выль дӥськут коллекциос. «Сизьыл сакыр» арт-пространствоын выль ужрадъёс радъяськозы. Соосты дасян бордын Дарали Лели тырше. Матысь пумиськон Алексей Арзамазовен. Тодосчи вералоз, малы удмуртъёслы шунды ӝужан палась кылъёсты дышетоно но кызьы туала поэзия азьланьтӥське. Вераськоз Алексей Арзамазов. Туж аспӧртэм лекциос удмурт литература сярысь, одӥгез герӟаськемын туала литератураен, Михаил Федотов бордысен кутскыса, Богдан Анфиногеновозь, кыӵе со, кыӵе аспӧртэмлыкез. «Элькуновидение» вожвылъяськонэ пыриськон вылысь нырысетӥез вазиськон вуиз Дэбес ёрослэсь. Крезьгуръя конкурсын ёрослэсь данзэ утёз егит пияш Артемий Гаврилов. Со сярысь ивортӥз Дэбес администрацилэн лулчеберетъя ёзэтэз. Артемий Гаврилов та вакыт Ижкарысь лулчеберетъя колледжын дышетске. Егит кырӟасез синйылтыны луэ ни вал пӧртэм ужрадъёсысь. «Россия глазами детей» но «Ӝужась кизилиос» конкурсъёсын кыкетӥ степенё лауреат луиз, пыриськиз «Куарагур» но «Выль куара» проектъёсы, «Зажигаем звёзды» калыккуспо фестивальын куинетӥ степенё лауреат ним басьтӥз. Тодады вайтом, «Элькуновидение» вожвылъяськонэ пыриськон вылысь вазиськонъёсты ыстоно 30-тӥ куарусён толэзёзь radio@myudm.ru адресъя. 4-тӥ но 5-тӥ коньывуонэ крезьгуръя конкурслэн нырысетӥ люкетэз ортчоз ни. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом ӵуказе ӵукна. Тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс дасялозы выль иворъёсты. Ӟеч луэ.